Anusa Pamara Anusa Pamara Puramya Homi Jadi Toby Jotavara Tita Yuhia Jotavara the show Atagata Physical Clearly Mababa Chitavara Loyim Piet on Velo to get Nidara Vaimpa Uba lady in the Physical Clear Mababa Chitology, David David Chishin in the Vietnam. Kira near Natita Kriya Tane Polina Utita so the Pope body 3 days validity. Nene Piambito Shinimbiasio. Yesterday we discussed the subtle form of Pamada and Apamada, just roughly. So some may not understand properly because it was not fully explained. There was no essential part in it. So it becomes necessary to explain in more detail, especially this Natita Kriyaya and Olina Bodhita. So we shall go through it again today. Kunia Natita Kriyata Yana Pujin Pedro take a Pusso Dovale. Atukale, Atule, Narekale, Nale, Arekale, Ale, Nirikale, Nile, Durekale, Dule. Pore Ayo Malota Mahuga Sete Matoabu Chabjat Chabjati Miara Chabjati Miara the set Shima, sick are Shida Holo. Jabati Shiri Lucy are near a shame never Mayaro. But Jabja Machima. And the Jabja Machima Mayamanavan, Eugene, Yugata, Anusa Apamara, Chipa. Jabja Tilushi. Anusa Pamara is similar. Get the chain leave her, let the chain leave her, hard a chain leave her. So they say, Machuli, Kili went up, Shuli, Kili that went on. Shuli, Kili says, after the Jabja Mafia, our Madia, the Kunet, who she knows, Sessa Doy. Kili that was there, Jaga Machiro. Set the Toani, and my Ari Seller. For you, Julie, I was a corner. Julie to the nearly bounce at her. Nearly, but I'm not alone only. Lone don't know only, no more years. Don't let her lay now, nearly later. Do not who needs a cut off, you look at all you are. But he learned how to nearly there. The Kuji and in it, certainly she really get on the look. Very honor nearly the Ku and the Kusadi, Bogdanaja. Our way gone on where Swan Ari at 12. And the Kunek who says that learned how to lane her alone in the body. Nalonjo, Tononjo, Lilonjo body. Julie the Piano was solution. The Ari concert had a house, the car, tap only the Hazaro. Pubi the Archie. That is the bomb you are. The human lady
တခုရေးအနေနဲ့ပြောပါတော့အောင်ကိလေသာကိုအသာစီးမရပြီမဲ့လို့အဲ့လိုအသာစီးရတဲ့စိတ်ကလေးတွေကများလာလို့ရှိရင်အားကချိလာတော့အပေါ်စီးရလာတယ်အားကြီးပြည့်လာတယ်ကွာအဲ့လိုပြည့်အောင်ပြည့်လို့ရပါတယ်ကွာတဖက်နဲ့တဖက်ဆက်ဆက်ပြီးတော့အောင်အကြာမရှိအောင်အဲ့လိုပြည့်လို့ရတဲ့သဘောမယမနာပြည့်လို့ရတဲ့သဘောအဋ္ဌိတကရိယတာခေါ်ယန္နာပြည့်လို့ရှိရင်တော့အနတ္ထိတကရိယတာလို့ခေါ်ပါတယ်နတ္ထိတကရိယတာဆိုရင်ပမာဒအဋ္ဌိတကရိယတာဆိုလို့ရှိရင်အပမာဒပါလားThis expression, Natita Kiriyaya, excuse me, if you practice in a stop and go method, sometimes you are practicing, sometimes you are not, you are resting, sometimes you are gazing, sometimes you are spaced out, sometimes you may be noting, sometimes you may be fantasizing, then there will be a lot of gaps in your practice. Only when there are no gaps, only when the practice is continuous, will you be able to build up energy. But when there is gaps in your practice, then there will be no energy, you will be losing energy. Only when the practice is continuous without resting, then you will be said to be heedful in a very subtle way. If you are resting and causing gaps in your practice, then you are said to be heedless in a subtle way. If there are gaps and times of when you are not not noting, if you are not noting, in those moments, kilesas are bound to enter your stream of consciousness. As the saying goes, with mindfulness, kilesas are eradicated. Without mindfulness, kilesas enter your stream of consciousness. So you have to practice in such a way that your noting mind is continuous, preceding noting mind is continuous with the succeeding noting mind, so that there will be no gaps to allow kilesas to enter. Then there will be a lot of energy, like in the case of when you are making ropes or strings. The rope is made up of individual fibers, which are weak in themselves. Individually they are weak, but when they are intertwined to form, say, when 2 fibers are combined or 3 fibers combined and so on, this rope is going to give a wonderful strength. So also when energies are combined, energies are continuous, you can build up your momentum. This is the nature of the practice. So when you are noting, kilesas will be prevented from entering, because sati protects your mind from kilesas. As you build up momentum, as you build up strength, then you are going to build up energy, so that your noting energy will gain the upper hand of kilesas. And you have to practice in such a way as to be continuous, so as not to allow these kilesas. Then if it's attita kriyaya, then you are said to be heedful, and if you are natita kriyaya, you are said to be heedless, pamara. Yatha nama kakandako thokan kachati thokan kandawa thokan tikkati na nidandara kachati Buddha Dvawa ko khobya thare chameleon Buddha Tattva ha de tu ha tu miphet ko twai lo phit se asa ko twai lo phit se po le ပြတ်ပြတ်ဆိုရင်နည်းနည်းလေးတော်လိုက်တယ်
ပြီးတော့နည်းနည်းလေးတောင်းလေးရက်လိုက်တယ်နာနိဒာရကိစ္စတိတလက်ဆက်တစ်ဆက်သေးမသွားဘူးတဲ့အဲဒါပုဒ်တင်တတ်တော်လို့ပဲရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တစ်စုံတစ်ယောက်ဟာဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ပါလိမ့်ဒါနကုသိုလ်ပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ပူဇော်မှုတစ်ခုပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်တရားနာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်အထူးသဖြင့်အခုလိုထေတ္တသာတရားတွေအထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်မဆိုယဟန်ရှင်ဟန်ယောဂီပါလေတရားတည်းဒါနကုသိုလ်မှုပြုပြီးတော့အကြာကြီးနေပါပါလေတဖန်ပြုတယ်ဒါတော့ပူဇော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပူဇော်ဖို့ရတော့ပူဇော်မှုတစ်ခါလောက်ပြုထားပြီးတော့အတန်ကြီးကြားနေမှမေးလောက်မှတစ်ခါတရားနာကြားတာလည်းထိုလေးကောင်းပါပဲသဘောတရားကြီးကြားနာရတာတစ်ခါတလေကြားနာပြီးတော့အကြာကြီးနေမှတစ်ခါခွင့်လင်းလို့သွားပြီးတော့ကြားနာတာအဲဒါကတော့အမျိုးသမီးနဲ့အမျိုးသားဆိုရင်အမျိုးသမီးတွေကတော့တရားနာတတ်ပါတယ်ဒါကိုလည်းပဲသိရှိပါတယ်အမျိုးသားတွေကြတော့တဲရှောင်နေဆိုတော့တရားမနာကြဘူးတရားနာပြင်းတယ်ထရမှလည်းသူကြောက်တယ်သူတခါတော့တရားလေးနာကြပြီးအကြာကြီးနေမှတခါနာပေါ့အထူးသဖြင့်အခုလိုကိရိတာငြိမ်းချောင်းတရားတွေပေါ့လေအထုတ်တာ9 ရက်လောက်10 ရက်လောက်2 ပတ်လောက်သာပြီးပေါ့လေအထုတ်အထုတ်ပြီးတော့အကြာကြီးနေမှတခါအထုတ်တာပါသူနေ့စဉ်ပေါ့လေအထုတ်ရတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲမနေ့ခင်းတော့ကိလေသာငြိမ်းချောင်းတရားတွေဥဒိသဘာဝနာတရားတွေကျိုးစားပါးအထုတ်နေခင်းကြတော့နည်းနည်းပြော့သွားတယ်ညနေခင်းကျတော့အတော်ကြီးပြော့သွားတယ်ညခင်းရောက်တဲ့အခါကျတော့သိပ်ပြော့ပြီးတော့ပေါ့လေနားတာတွေခိုးတာတွေပါလေဒါတွေရှိလာတော့စက်တိုက်မသွားဘူးအဲ့ဒါလို့စက်တိုက်အဆက်မပြတ်ပြုလို့ရမယ်ဟိုတရားရှိရတာနဲ့စက်တိုက်မသွားပဲနဲ့ပေါ့လေရနာပြီးတော့ပေါ့လေသူ့ရဲ့အပြုမှုလေးတွေရှိပါတယ်တော့ရနာတဲ့အပြုမှုလေးတွေအဲ့ဒီရနာတဲ့အပြုမှုလေးတွေဟာနတ္ထိတကိရိယာသာလို့ခေါ်ပါတယ်တော့အဲ့ဒါဟာမရမနာပဲနဲ့စက်တိုက်သွားဖို့ဒါဟိုတရားရှိတယ်အဲ့ဒီဟိုတရားကြီးပြက်ကွက်သွားတာပါတော့မရမနာပဲနဲ့ပြုလို့ရှိရတော့သူ့ဟိုတရားရှိတယ်တော့အပမနာဖြစ်တော့ဒါပါပဲအဲ့ဒီအိဗယ်ဥပမာလေးထည့်ပြီးတော့ရှင်းလင်းပြထားတာလေးတစ်ခုပါတော့Yet another analogy given is the analogy of the action of chameleon. This animal moves sometimes while mating or going after food. It goes, sometimes it runs and then stops and then runs again towards its mate or food. Such is Anattita Gacchati, going with doing stop and go method, not continuously, not moving continuously. It goes sometimes, then stops and looks around, then goes again. In this way, it is not continuous in its activities. So also with the practice of wholesome deeds, skillful deeds, such as dana kusala, the skillful deed of offering, or any other kusala deed, such as listening to the Dhamma, or this practice of the high level discipline of the way of mindfulness, whoever it may be, monk or lady. When they are doing dana, sometimes they may do dana for one day, later on after a long lapse, and they may do it again, and in this way the activities, the skillful activities are not continuous. Also when they are paying respect or doing offerings, they are not continuous. Sometimes they may be doing, other times they are not. Only after some time they may be doing it, after forgetting for a long time. And listening to the sublime Dhamma too, they may listen for one day or so, and then later on they rest, and only after a long lapse of time
they may listen to this sublime Dhamma. Now in this case, Sayadaw says women are very diligent in listening to the Dhamma talks. As for men, mostly they are lazy, they tend to shrink or withdraw from this listening. They are not so patient like the woman. So in this way, sometimes they listen, sometimes they don't. Especially the practice of Dhamma, in order to eradicate kilesas, some are not continuous in the practice. They may be practicing for 5 days, 10 days, or 2 weeks. Then after long lapse of time, they may resume it again. And also in the daily practice too. In the morning they are fresh, they are energetic, they may be practicing meticulously and noting very strongly. But later on in the daytime, they relax, they tend to become relaxed. Then the energy goes down as the time goes on. In the afternoon and especially at night times, then the energy is down to zero. So they are not continuous in the practice, and what they are failing in their duty, such is natita kariyaya, which amounts to pamada, heedlessness. And if one practices continuously, not failing in their duty, in this case the practice of the Dhamma, they are said to be atika kriyaya, that is apamada, heedful. Natita kriyaဆိုတာဖြစ်လို့ရှိရင်သူကလှုပ်လှုပ်ရှားရှားမရှိတော့ဘူးရနာနေတယ်ဆိုတဲ့အိမ်ပဲရနာတယ်ဆိုတော့လှုပ်ကြကြမရှိတော့ဘူးဒီဣဒ္ဓဘာဝနာတရားကစိတ်ကံနိုင်မလားပြည့်မြတ်နှံ့နှံ့ဖြစ်အောင်လှုပ်ရှားနိုင်ပါမှာပေါ်တဲ့အာယုံကိုတတ်မှတ်နိုင်ရင်အတွက်ချိန်သားကြိုက်မှုနဲ့စိတ်အားစိုက်မှုပေါ့အမြဲတည်းကိုသူကလှုပ်လို့ရွရွဖြစ်နေရတာပါမချိန်ဘူးအားမစိုက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ငြိမ်သွားပြီရပ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ကတတိကလာတော့မလဲတစ်ချက်ချိန်သားကြိုက်စိတ်အားစိုက်မှုရပ်သွားလို့ရှိရင်တစ်ချက်ရော့သွားတာပဲနှစ်ချက်ခုနအားနှစ်ခုရှိတယ်နှစ်ချက်တတိရော့သွားတာပဲ10ရက်စာလောက်ပေါ်ရတဲ့ရှိရင်10ရက်စာရော့သွားတာပဲ10မိနစ်လောက်ရတဲ့ဆိုရင်10မိနစ်မှာစက္ကန့်ပေါင်း60တစ်စက္ကန့်တစ်ချိန်ရတဲ့ခုနစွမ်းအားနှစ်ခုရော့သွားတာပဲလှုပ်လှုပ်ရှားရှားမရှိတော့ဘူးရလာတဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်သွားတာပဲတော့အဲ့ဒါရော့ရဲတဲ့သဘောပြပါတယ်ရော့ရဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနလှုပ်လှုပ်ရှားရှားမရှိတော့ဘူးစိတ်ကအမြဲတမ်းကိုပဲလှုပ်လှုပ်ရှားရှားလေးရှိနေမှာပြန့်ပြန့်ပြူပြူလေးရှိနေမှာပွင့်ကားလေးရှိနေမှာဒါကအဲ့ဒါလိုစိတ်ပွင့်ကားအောင်လို့လမ်းဆန်းလောက်အောင်လို့ပြုနိုင်တဲ့တရားကနှစ်ပါးရှိပါတယ်သူကဥဒ္ဒေနဲ့ဝိရိယပါပဲဥဒ္ဒေကစိတ်ကိုပွင့်ကားဖြစ်အောင်လုပ်တတ်တယ်ဝိရိယကလမ်းလမ်းဆန်းဆန်းဖြစ်အောင်လည်းသူကပြုလုပ်တတ်တယ်တက်ကြောဖြစ်အောင်ပြုလုပ်တတ်တယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ပွင့်ကားလှုပ်ရှားတဲ့သဘောမရှိဘူးလမ်းဆန်းဖြတ်လက်တဲ့သဘောကလည်းမရှိဘူးဆိုတော့ငြိမ်ပြီးတော့ပေါ့လေစိတ်ကလေးဟာခိုးတဲ့ကတ်တဲ့သဘောပေါ့လေရော့ရဲတဲ့သဘောဖြစ်သွားတာပဲတော့အဲ့ဒါအောနိနာဝတိတာလို့ဆိုပါတယ်ကျမ်းဂန်များမှာတော့ဝိဖာရခေါ်တဲ့ပြန့်ပြူးမှုပြန့်ကားမှုလှုပ်ရှားမှုပေါ့လေလှုပ်ရှားမှုမရှိတာပါပဲလို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒီလှုပ်ရှားမှုဆိုတာကနိဒန္တရကရဏသင်္ကာတလို့ဆိုပါတယ်စင်ဆက်မပြတ်ဂျာမလာရအောင်ပြုမှုကိုဒါဝိဖာရခေါ်တာပါအဲ့ဒီအာနှစ်ခုနည်းသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအာနှစ်ခုအရှင်းမရှိဘူးဆိုရင်စိတ်ကကျုပ်သွားတယ်တွန့်သွားတယ်အဲ့ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ကျုပ်မှတွန့်မှများလို့ရှိရင်စိတ်ဟာပြန်ကားလှုပ်ရှားတဲ့သဘောမရှိတော့ပြန်ပြူးတဲ့သဘောမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်
ခုနစွမ်းအားမဆိုတွန်းဆုပ်တဲ့သဘောစွမ်းအားတွေကုန်ခံပြီးတော့ပြင်ပန်းတဲ့သဘောဌိနမိတဝင်လာတော့တာပဲခုနအားဆိုင်မှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဟာနှိုးကြခြင်းမရှိဘူးတက်ကြွခြင်းမရှိဘူးဖြက်လက်ခြင်းမရှိတော့ဘူးဒီမှာအဲလိုသွားနေတာပါတော့ရော့ရော့ရဲရဲကြီးကလည်းဖြစ်တော့တယ်တော့ဒီမှာအဲဒီနှစ်ခုကတည်းအရေးကြီးပါတယ်တော့အဲတော့စဉ်ဆက်မပြတ်ပြုခြင်းခေါ်တဲ့လှုပ်ဆောင်ခြင်းခေါ်တဲ့ပြန့်နှံ့မှုပေါ့လေခုနချိန်အားနဲ့တွန်းအားပေါ့လေအဲ့ဒီနှစ်ခုမရှိတဲ့အတွက်ဩလိနာဥဒ္ဓိဥဒ္ဓိလို့ဖြစ်နေတာပေါ့လေအဲ့ဒီချိန်အားနဲ့တွန်းအားတစ်စီရှိနေလို့ရှိရင်လှုပ်ရှားဖြက်လက်နေတော့စัญญပဲပေါ့လေအနောလိနာဥဒ္ဓိတာခေါ်ပါတယ်တော့ဩလိနာဥဒ္ဓိတာကပမာဒအနောလိနာဥဒ္ဓိတာကအပမာဒအဲ့ဒါခေါ်ရပါတယ်As for this natida kriya, one is not moving about. There's no movement, there's no activity. Instead, there's everything is in resting. There's no motion. Becomes motionless. In the Satipatthana practice, one has got to practice this Satipatthana every second without missing, without losing the moments, so that one's mind becomes expansive and active. Noting every arising object with aiming, taking an aim at the object, and then note with energy. Then there will be this movement or activity. If there's no aiming or precision and no exertion of energy, then everything will become quiet, motionless, and everything will stop. There will be no mindfulness, sati. If you lose one moment, then you lose one moment of energy. If you lose mindfulness for 2 moments, then you lose 2 moments of energy. And if you stop for 10 moments, then 10 moments your energy is lost. And in 1 minute with 60 seconds at the rate of 1 second per noting, then if you lose 1 minute, then you lose 60 times this energy. This is becoming relaxed, laxitude. So, as for the mind, it has to be moving, in motion all the time. Then only when it is active, the mind will be expansive, and it can cover up or it can grasp the object to be noted. Otherwise it will shrink and miss the object. Only when it is expansive and fresh will you be able to practice properly, and for that excuse me, and this expansiveness is the result of vitakka, aiming or taking an aim, and the freshness, activity is the result of virya, energy. So only when these two mental powers are exerted, applied, will there be this expansiveness of the mind and freshness of the mind, activity of the mind. Otherwise there will be no expansiveness, and there will be no freshness and no activity. Instead there will be only motionless, resting, and you become laid back and you become laxed. That is Olina Bodhita. So this expression Vipara can only arise. Vipara means moving activity, expansion. It can only arise when there is no gap in the practice, nirantara, doing without any gap. If you cannot exert these two kinds of mental powers, then the mind will shrink and withdraw from the practice instead of being expansive and active. Then it will lead, you'll be led to lack of exertion of energy, and you soon become exhausted even if you exert energy. That is Tina Meda, sloth and torpor. And you will not be wakeful, you will not be watchful, active, diligent, vigilant. Instead, you become laid back
there will be this laxing energy, and the mindfulness will not be continuous and expansive. If there's no aiming, the power of aiming and the power of energy, you are said to be olina bodhita, that is pamada, you are heedless. And the opposite is anolina bodhita, you are apamada, heedful. နိခိတချန္ဒတာဆိုတာတော့မနေ့ကတော့ပြောတော့ပါပြီနိခိတချန္ဒတာဆိုတာခြားထားသောဆန္ဒရှိသည့်အဖြစ်ဆိုတော့ဆန္ဒလျှော့ထားတာပါတရားထုတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကိုဆန္ဒပြင်းပြမှုရှိရပါတယ်မနေ့ကသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအထုတ်တဲ့အတွက်ရနိုင်တဲ့အကျိုးလေးတွေမနေ့ကဖော်ပြသွားပါတယ်။နည်းတဲ့အကျိုးမဟုတ်ပါဘူး။ဒီအကျိုးလေးတွေကျိုးတင်ပြီးတော့သိထားတော့ဒီသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားဟာတီးတီးကွေးကွေးအကျိုးရတာမဟုတ်ဘူးဆိုတာပါလေ။မပြောပတ်လောက်တဲ့အကျိုးလေးတွေမဟုတ်ဘူးဆိုတာပါလေ။ဒါလည်းကြီးကျယ်တဲ့အကျိုးတွေရနိုင်တယ်။ရတဲ့အကျိုးတွေကလည်းပဲအာမခံရရှိတဲ့အကျိုးတွေပဲဆိုတာတကယ်လိုအပ်တဲ့အကျိုးတွေပဲဆိုတော့ဒီနားလေသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအကျိုးတွေဒီအကျိုးတွေရနိုင်ပါလားဆိုတာပေါ့လေယုံကြည်သွားတယ်လက်ခံသွားတယ်ယုံကြည်လက်ခံသွားပြီဆိုရင်ဒီအကျိုးတွေရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းဖြစ်ပေါ်တော့တာပါပဲဒါတော့တကယ်လည်းပဲဒီအကျိုးရရှိရေးအတွက်အထုလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းပဲရှိသွားတာပါပဲသူ့အားဖြင့်အစားအစာတစ်ခုကိုစားလို့တဲ့ဆန္ဒပြင်းပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာစားလဲစားနေပြီဆိုရင်အဲ့ဒီခါမျိုးမှာကိုယ်လိုရှိတဲ့အစားအစာကိုစားရတဲ့အခါညီညီရှစ်ရှစ်ရှိတယ်ကွာတရားလည်းဒီတိုင်းပဲအထုရေးမှာတရားရတာတွေတွေ့ပြီးတော့ညီညီရှစ်ရှစ်ဖြစ်ဖို့ဆိုတာကတော့အထုရတဲ့တရားရဲ့အကျိုးကိုပြည့်ပြည့်ဝဝသိနာလည်းပြီးတော့ခံယူချက်ကလည်းရှိတာမှာလက်ခံအတည်ပြုဆုံးဖြတ်ချက်ချထားမှာခိုင်မာတဲ့တတ္တတရားတွေလည်းရှိတာတကယ်ပဲဒီအကျိုးတွေရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းရှိမှာပြီးတော့အထုလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းရှိမှာစားတော့စားကြပါရဲ့ဒါမှမဟုတ်စားဖြစ်မြောက်ရေးအတွက်အထုတဲ့သဘောမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့လက်တွေ့မဟုတ်တော့မရတာမဟုတ်ဘူးပေါ့အထုလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းဒီအကျိုးရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းရှိရမယ်အထုလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းရှိရမယ်အားလည်းအထုရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထိရောက်အထုဖြစ်သွားလို့ရှိရင်တော့ဘုရားသားလေးတွေပေါ်လာတာပဲအဲ့ဒါမျိုးကိုဒီမှာပြောထားတာကနိခိတချန္ဒတာဒီကုသလကရိယာယဝိရိယချန္ဒစာနိခိတပါဟောပြထားပါတယ်ကွာကြည်ကင်ကောင်းကျိုးရကုသိုလ်တရားလှုပ်ဆောင်ရေးပါတဲ့ရဲဖန်ဆောင်မှုခေါ်တဲ့ဆန္ဒမျိုးတနည်းဖန်ဆောင်မှုနဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့အလိုဆန္ဒမျိုးဘာလို့ဖြောင်းပြလို့ရှိရင်တော့ရဲအထုတ်လို့တဲ့ဆန္ဒမျိုးအဲ့ဒါမျိုးမထားတာတက်ကြွကြမရှိတာပေါ့လေအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါပမာဒအနုစားဖြစ်တာပေါ့တက်ကြွပေါ့လေခုနလိုတဲ့ဆန္ဒလည်းရှိပြီဒီတရားအလိုလည်းပဲရလို့ပြီအားလည်းအထုတ်လို့ပြီတကယ်လည်းပဲလက်တွေ့အထုတ်တဲ့အနေထားလည်းရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အနုစာအပမာဒဖြစ်တာပါကျော်တရားထုတ်လို့ရှိရင်လူချင်းချင်းနဲ့အထုတ်မှရပါတယ်မလူချင်းလူချင်းဆိုတာမျိုးကောင်းပါဘူးစားတာတခုမစားခြင်းစားခြင်းစားလို့မရဘူးစားခြင်းနဲ့ဆန္ဒနဲ့စားလုံးပြီးတော့စားမှရတာပေါ်လာတယ်မှာတရားလည်းစားလုံးနဲ့စိတ်နဲ့အထုတ်မှကောင်းတယ်This Nikita Chandata is laxitude and weak chanda or zeal in the practice. When you are practicing, you need strong zeal. And lack of strong zeal is what is given as Nikita Chandata. Now,
the benefits of the Satipatthana are significant, not insignificant, no trifle matter. If you know, then you appreciate it, that it is highly rewarding. And you will wish to realize these benefits, knowing the benefits of the practice, knowing that you are entitled, or you can really realize these benefits. Then you come to have faith in it, and come to acceptance, leading to zeal, chanda. Like when you're taking food, you are hungry, and also you have great zeal, great desire to eat. Then you will take that food. When you take that food, then you'll be able to relish it, enjoy it. In the practice also, in order to taste the delight, to realize the taste of the food of the Dhamma, the result of the Dhamma, you must first understand the direct benefits and have a zeal to realize those benefits. This faith is necessary, and with the real faith, you must have the faith to realize the benefits, the faith, and then the zeal to undertake the practice and the actual practice. If when you are taking food, if you are not taking, although you want to take food, if you don't take it, then also you will not get the required result. So also with the practice, you must have zeal to realize the benefits, and you must have zeal to undertake the practice and really undertake that practice. Then only you will enjoy the taste of the Dhamma. So, to say it again, first you must have zeal to gain the benefits, then you must have zeal to undertake that practice, and you really practice. Then there will be this Dhamma experience, Dhamma delight. Now, in the case of this Nikita Chanada, you are not having strong zeal to undertake the practice, especially in this practice of high level discipline of the way of mindfulness. You need real courage, heroic energy, and you must have this strong zeal, heroic zeal, and heroic practice. You must be energetic, active. Otherwise, you are said to be heedless in a subtle way, pamada, subtle pamada. Then if you have real zeal to realize the benefits, zeal to undertake the practice, and practice it meticulously, energetically, then you are said to be heedful in a very subtle way, that is apamada. So you must be able to gain the benefit of the practice, not in a half-hearted manner. If you take food in a half-hearted manner, you will not enjoy the quality of the food. So too with the Dhamma, you must have the real heart to practice the Dhamma. Nikita Durataဆိုတာလည်းရှိပါသေးတယ် Nikita Durata ပမာတော့အနိကိတဒုရတအပမာတော့ Nikita Durata မှာဒုရဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒုရဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အနေမျိုးမျိုးရပါတယ်ဝန်ဆိုတဲ့အတိတ်ပဲလည်းရပါတယ်ဝန်ဆိုတာထမ်းရပိုးရတဲ့ဝန်ပေါ့ပြီးတော့မျောမှန်းချက်ကြည်မှန်းချက်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်ကွာပြီးတော့တာဝန်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းပဲရပါတယ်ကွာပြီးတော့အထုတ်ခြင်းလုံလဝရိယလို့လည်းဒီလိုလည်းပဲအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ကွာ
ဆိုတရားထုတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဝန်လုံးဝကြီးပဲကြောင်းကြဆိုင်မှုလုံးလောက်ဝိရိယဟောဒီဝန်လုံးဝကြီးခံထားတယ်ပါအဲ့လိုသဘောမျိုးပါဘယ်ကနေစပြီးတော့ထားရမလဲဆိုရင်တော့ဝိရိယ30ရှိပါတယ်ပထမအဆင့်ကအာရမဓာတုအစပြုကျူပန်းအထုတ်မှုယောဂီဖြစ်နေဝင်လာပြီဆိုရင်သတိပဋ္ဌာန်တရားအထုတ်တဲ့နည်းတွေဆွဲမြတ်စွာတတိဖြစ်ရေးအတွက်ဝိရိယစွမ်းအားထုတ်မှုတွေပေါ့လေတော့ပထမအစပြုလိုက်တာဆိုကြပါစို့ထိုင်နေဝါမိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ဖုံးပင်မှုပေါ်တိုင်းအာယုဖုံးပင်ပေါ်တိုင်းမှတ်နိုင်ဖို့ရပါလေဝိရိယလေးအစပြုလိုက်တရားကြောက်တဲ့ခါမှာလည်းပဲစောက်စိတ်ကပြီးတော့ကြွလန်းချက်ပြီးယူတိုင်းပေါ့လေမှတ်နိုင်အောင်စပြုလိုက်တာအဲ့ဒါအာရမဓာတုခေါ်ပါတယ်တော့အချုပ်ကတော့ဗရဏအာယုကအစစွမ်းနိုင်တဲ့မြပေါ်တိုင်းအာယုကိုမှတ်နိုင်ဖို့ရအတွက်အစပြုပြီးတော့ကျိုးပန်းအထုတ်တဲ့ဝိရိယဓာတ်ပေါ့လေအရိယဝိရိယဓာတ်စပြီးတော့ပြုလိုက်တာအဲ့ဒီဝိရိယဟာမိမိအတွက်ဝန်တော့ဝန်ဖို့ပဲဟာပါပဲဒါတော့အခက်အခဲရှိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးမသွားပဲနဲ့တွတ်ဆုံးမသွားပဲနဲ့ဝိရိယအရှင်ပြည့်တင်ပြရတယ်ထမ်းထားတဲ့ဝိရိယတာဝန်ကြီးချမပြည့်ပဲနဲ့ပေါ့လေပို့ပြီးတော့မှအရှင်ပြည့်တင်လိုက်ရမှာအဲ့တော့အရှင်ပြည့်တင်ရမယ်အစားပေါ့လေပြည့်မတင်ပဲနဲ့သွားမထုတ်တဲ့သဘောတွတ်ဆုပ်တဲ့သဘောပေါ့လေပြင်မနွားနေပြီးတော့ပေါ့ဒီဤသာခုတဲ့သဘောတွေဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီဝိရိယတာဝန်ကြီးကျတော့တယ်အရှင်အာမထုတ်ဖဲနဲ့အလွတ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီဝိရိယတာဝန်ကြီးချထားတာပဲကွာအဲ့ဒါလို့ဝန်ကိုချမထားရဘူးဆိုတော့ချထားလို့ရှိရင်ပမာဒချမထားလို့ရှိရင်တော့ဒါအပမာဒပေါ့နော်အဲ့တော့အရှိန်သာမြင့်တင်ပေးပြီးတော့ပေါ့လေအစွမ်းနိုင်ဆုံးဝိရိယဆက်ရမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါဒါပါThen we have this expression Nikita Durata. Now this Durata has different connotations. The first one is burden or responsibility. Then we have this the purpose or objective or the responsibility or the Launavariya exertion of energy. So these are the connotations of this Durata. Now in the practice is shouldering, a kind of shouldering the burden of Launavariya, the energy. You are shouldering it, you are taking this responsibility to exert your energy. From where? From the stage of three stages of, or three categories of energy, Viriya, beginning with Arambha Dhatu, the initial launching energy. When you start coming to the retreat and listen to the method of practice in order to undertake the mindfulness, then you start to initiate the energy, Viriya. Let us say you sit and watch the abdomen and observe rising and falling, and every arising object you begin to apply energy. This is your initial launching energy. In walking too, you pay attention to your foot and watch the steps and start to note every movement of the foot. This is again the initial launching energy. Such is Arambha Dhatu. So, noting every arising object, beginning with the primary object, you apply this initial launching energy. You are, in a way, you are shouldering this burden of energy. And when it comes to difficult situations like
unbearable pain in your body when you're sitting, then you have to boost up your energy, enhance your energy, not to shrink back, not to just throw away or cast away this burden of virya. Instead, you should enhance or boost up the energy without loss of energy, without getting exhausted, and with the exertion of energy. So in this way, you shoulder this energy by enhancing your virya. So if you're not practicing at all, you're said to be leaving aside this burden or casting away or this burden of virya. In that case, you are heedless, pamada, and if you are not casting away or throwing away your burden of virya, instead you are enhancing your energy, boosting up your energy, then you are said to be apamada, heedful. ဒီအထုံးမှုဝင်ကြီးမိမိပေါ်ရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်အထိတည်ပိုးသွားရမလဲလို့ဆိုတော့မိမိကိုတရားထုတ်တာဘယ်လိုရည်ချက်နဲ့အထုတ်တယ်လို့ဘာမျှော်မှန်းထားတယ်လဲအဲ့ဒီမျှော်မှန်းချက်ပန်းတရောက်တဲ့အထိဒီဝင်ကြီးကြမသွားရအောင်လို့တည်ပိုးသွားရမှာပဲပရကမဓာတုဆိုတာဟောဒီစစ်အစစ်ဝိရိယအရှိန်မြင့်တင်ပြီးတော့ပန်းတရောက်တဲ့အထိပေါ့ဒီမှာတည်ပိုးသွားတာဝန်ဆိုရင်တရားပါပဲမတည်ပဲလို့ဒီဝန်ကတဏှာမှတဏှာမရောက်နိုင်အဲ့ဒါဝန်ကြီးတည်ပိုးတဲ့အလူပေါ့လေဖြစ်ရမယ်အစားပေါ့လေဒီဝန်ကြီးချထားလို့ရှိရင်တော့ဒီဝန်ကတဏှာမှတဏှာမရောက်တော့အကျိုးတရားဖို့လည်းမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါကိုယ့်ကိုတရားလက်ရှင်းတော့တာပဲပမာဒဖြစ်တာပါပဲဒီဝန်ကြီးကိုမှန်းတဲ့နေရာဌာနရောက်တဲ့အထိတည်ပိုးသွားမှာဝိရိယချမထားရဘူးလို့ပြောလို့ပါတယ် As you are undertaking the practice, excuse me, the burden of virya is on you. Excuse me. And to what extent do you have to shoulder or carry this burden? To what stage? Until what stage? Until you reach the target. Now you have a target in your practice, and you should carry this burden of virya until you reach the target. That kind of virya is the third stage of energy known as parakama dhatu. That is the energy in stages in order to reach the goal, the final energy to reach the goal. Instead of leaving aside this burden, you take this burden all along towards the goal, and that is apamara, heedfulness. Then instead if you fail to do that, you will not realize any benefit of the practice. Instead you fail in your duty, that is pamada, you become heedless. When those solutions can't have me, Bakone Chichi, Bakonta, Bakone Tanta, Kaunta Luchi, Kaune Yueta, the Kugu Kanago say Bank Luchi, the Kugu, there you are. How you are, man. Chiva you are. Poor and poor, lawyer and lawyer, as a lower. The only job lawyer on. I don't know, Tama, Yuba, Teva, Songwa, Chiva, Uba, Lowa, Yare, Kaja, or Legion of Kiev, Ayuria, Shenya. The Lord teaching Yala, Resolution, Uria Vianya, and Nuvan Yola, Arada Uria, Arada Uria, and the Goga, Asake.
အခြေခံဝိရိယတွေရှိနေတော့အဲ့ဒါတွေအခြေခံထားတော့နောက်ဖြစ်မဲ့ဝိရိယဟာအရှိန်ရလာတဲ့ဓမ္မငါကအထုတ်တဲ့ဝိရိယတွေအလကားဖြစ်မသွားဘူးနောက်အသိဖြစ်မဲ့ဝိရိယတွေအခြေခံတွေဖြစ်သွားတယ်အရတ္တဝိရိယငါကအထုတ်ခဲ့လို့အရှိန်ရလာတဲ့ဝိရိယတဲ့အဲ့ဒါကိုကျမ်းဂန်မှာဖွင့်ထားတာပက္ခိတဝိရိယလို့လည်းဆိုထားပါတယ်ပက္ခိတဝိရိယဆိုတာအရှိန်မြင့်တက်လာတာပေါ့ရာဝတ္ထုတစ်ခုကိုမပြီးတော့တင်လိုက်တဲ့အခါမှာအောက်လည်းကြမသွားဘူးခုလက်မှာရမနေဘူးတစ်ထစ်ချင်းအပေါ်တက်သွားတာအဲ့ဒါဝိရိယခေါ်တယ်ဝိရိယအရှိန်ကြီးကောင်းလာတယ်အဲ့ဒါဝိရိယအရှိန်ချလို့ရှိရင်ပြန်ပြီးတော့မြင့်တယ်ရတာခက်တယ်တော့စက္ကန့်တိုင်းမလားဒီဝိရိယဟာအရှိန်ပါနေပါတော့ပက္ခိတဝိရိယဖြစ်တယ်နောက်ဝိပဿနာဉာဏ်ရင်းကျက်ပြည့်စုံသွားတဲ့အခါကျတော့ပရိပုံနာဝိရိယဆိုတာပေါ့ဒီပြည့်ဝတဲ့ဝိရိယဖြစ်လာတယ်အဲ့ပြည့်ဝတဲ့ဝိရိယဖြစ်လာလို့ရှိရင်တရားသူတရားမြတ်